Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat kedua dalam kuarter satu 2022. Begulai enggau aku, Ratna, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi sekula Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Zarentien. Udah nya kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Saudari Molly. Lalu kitai deka begulai dalam pelajar sekula Sabat. Berita misyen kitai ari tu iya nya ngintu kebun Tuhan. Mario da Costa berumur 44 taun ari Timor Leste. Endur ke manah bendar alai ngajar jaku Allah Taala meh ba kebun sayur. Laban ba kebun ke baka tu meh benih pemendar deka berurat. Mayuh ari orang ba menua Timor Leste bisi kebun sayur ke enda jauh ari rumah sida. Asil ari kebun nya deka nyadi pemakai lalu iya ti lebih deka dijual kena ngulihka belanja. Utai ke batang ditanam sida meh jagung, jabang enggau abuk. Kelimpah ari nya, sida mega bisi nanam sayur daun, entikai, rungan, pisang enggau kachang tanah. Lebuh aku gawa ba kebun hari siti, Siku ari tuai sembayang ari Gereja Seventh-day Adventist ngetu enda lama ba rumah aku. Kami bisi ngatur latih ungkup bala pengereja Bup Kudus, pia ku iya, lalu nuan patut enggau kami. Aku rindu bendar ke penemu nya, laban ke bedau lama udah dibaptis, Nya ti ngasuh ati aku berasai ransing bendar deka magi pengerindu Jesus ngagai orang bukai. Udah ke nembuka latih nya, semua bala kami lalu diasuh begelumu ba Gereja Adventist di Dili laban deka ngatur ke endur gawa ungkup orang siku-siku. Ketegal pemayuh tubuh kami nyau lebih ari endur alai gawa, dia aku lalu enda deka pilih. Aku lalu mulaika diri ngagai menua sereta nyambung pengawa aku ba kebun sayur. Taja pia aku agi mengkang chakah ngereja pengawa Tuhan ba gerija kami. Nyau beberapa taun nangkanka nya, Siku agi pemesai ari gereja lalu nganggauka aku ari Dili. Aku bisi siti penemu, pia ku iya. Kati enda sema nuan gawa nyadi pengereja Bup Kudus ba bagi menua kitai empu? Aku setuju enggau penemu iya. Enda lama lepas nya aku lalu nemuai ngagai pendiau ba Kodo, ke alai aku madahka diri empu ngagai Adolfo, siku ari orang ke diau ba menua nya. Aku madahka diri datai ari menua ke pengumbas iya, penyauh ari menua nya, gawa nyadi pengereja Bup Kudus, ke dikirum Gereja Seventh-day Adventist ngagai menua sida. Orang tu nadai kala ninga Gereja Seventh-day Adventist. Ari nya, iya baka ti keran deka nemu enggau dalam agi. Aku madah ngagai Adolfo pasal aku ti belajarka batang pemendar Hari Sabat ba hari ti ketujuh, ke alai aku lalu mutuska runding deka masuk Gereja Seventh-day Adventist. Lalu aku muka Bup Kudus sereta ngajar pasal Hari Sabtu, Hari Sabtu nya meh Tuhan ti bendar lalu ukai Hari Minggu. Randau kami duai tu baka ti balat amat negu ati Adolfo. Ari nya aku lalu besampi ngambika Roh Kudus muka ati iya. Tiga hari lepas nya, aku lalu ngelawa Adolfo ngagai rumah iya. Laban deka mai iya enggau aku nulung Angelo gawa ba kebun. Orang di menua tu nyambut tulung aku gawa ba kebun sida. Lalu tu meh peluang aku bekereja sambil ngajar sida pasal Bup Kudus. Lebuh aku enggau Adolfo nyaup Angelo gawa ba kebun iya, aku lalu magi ngagai seduai jaku Tuhan. Aku beratika seduai rindu amat ba utai dikerandauka kami tiga. Lepas nya, kami nembuka pengawa ke dikereja ngalih ari nya, Adolfo lalu nunga ke aku sereta bejaku. Kati ulih nuan ngajar aku pasal Bup Kudus? Kami duai lalu berengkah belajarka Bup Kudus lebuh malam hari. Laban ba menua tu ke nadai api letrik, dia aku lalu nyediaka minyak gas ungkup kelita. Lebuh siang hari aku ngajar Bup Kudus ngagai orang ba endur bukai sambil ke nulung sida gawa ba kebun. Adolfo meh orang ti terubah masuk gereja Seventh-day Adventist ari menua tu. Angelo mega minta aku ngajar iya pasal Bup Kudus. Ba menua tu, Angelo tu tau disebut kitai lay reader ke udah 12 taun ngiring ba menua tu sembayang. Ketegal nya mayuh ari bala ringat meda iya belajar Bup Kudus enggau aku. Aku ninga sida ba menua merambu deka malu iya enggau kayu. Irauka pasal pengelikun diri empu, dia Angelo lalu ngetu belajarka Bup Kudus enggau aku. Hari siti, aku enggau Angelo gawa ba kebun iya. Kami duai begumpulka buah nyiur sereta ngupas kulit iya. Aku tetemuka siti tampang nyiur ke udah rangkai, ke udah patut mati, tang matuk. Tu utai ke nyelai bendar, laban igi nyiur ke udah mati nadai kala matuk. Aram tua nanam tampang nyiur tu lalu nyaga semaya enggau Tuhan, pia ku aku bejaku enggau Angelo. Enti pengawa Tuhan deka tumbuh ba menua tu, tampang nyiur tu mega deka idup. Tang enti pengawa Tuhan deka padam di menua tu, tampang nyiur tu mega deka mati. Sepuluh taun nangkan ke nya, tampang nyiur ke agi igi ke udah mati tumbuh lalu nyadi sepun nyiur ke chukup galak. Lebuh ke nemuai ngagai menua tu apin lama ke udah, Angelo lalu datai minta diri dibaptisa. Nya alai aku ngarapka mayuh agi orang di menua tu deka dibai ngagai Tuhan ari kebun ke diasuh Tuhan intu aku ba Timor Leste. Pemeri sekula Sabat kitai ba Sabat 13 enam taun ke udah dikena nirika Gereja Seventh-day Adventist ti terubah ba Timor Leste. Pemeri ba penggal tu deka dikena nirika rumah bermalam ungkup bala nembiak sekula ke datai ari endur ke jauh baka ba Kodo. Terima kasih ke perambu meri enggau ati ti nelap. Selamat Hari Sabat sereta Tuhan merekatka kitai. Selamat pagi ngagai semua kitai bala peningah pegulai enggau aku sehari tu Pastor Penny Melan. Aku deka mai kitai pelajar Sekula Sabat iya ke dua bagi kuarter keterubah ungkup taun 2022. Tajuk Sekula Sabat kitai sehari tu iya nya Berita ari Hebrew. Ayat pengingat kitai ungkup minggu tu iya nya kitai ka ngambi dalam buku Hebrew bagi lapan ayat satu. Ku iya madah munyi tu, Batang penemu ti disebut kami nya baka tu, kitai bisi imam besai ti baka nya, ke duduk muak ari kanan kerusi diraja Allah Taala ti Pemadu Tinggi di Nama batang berita bup Hebrew nya? Iya nya ngenang pasal Jesus. Jesus meh batang randau dalam bup Hebrew ke ka dipelajar kitai ungkup minggu tu. Lalu iya ngamatka semua semaya ti udah digaga Allah Taala dalam Sempekat Lama lalu iya pegari ke bendar ungkup sempekat iya ke baru. Baka ni Jesus dipadah dalam buku Hebrew nya? Nya alai, kitai deka belajar bagi dua iti renggat, iya nya ungkup anak David enggau imam nitih atur Melkisedek. Dia kitai ka meda ari pelajar bagi renggat iya keterubah, dia kitai ka meda anak David iya nya raja kitai, nyadi pengari kitai, pemenang ke kitai. Lalu bagi imam nitih atur Melkisedek, iya nya imam besai kitai, pengari kitai dalam semua. Lalu pelajar keterubah ti ka dipelajar kitai minggu tu iya nya Raja kitai. Dalam buku Hebrew bagi satu ayat lapan madah, Tang ba pasal Anak iya, iya bejaku munyi tu, Tang kerusi diraja Nuan, O Allah Taala, deka meruan belama-lama iya lalu Nuan deka merintah ngena pengelurus. Allah Taala meri Adam enggau Awa kuasa iya nya ngintu ba dalam dunya tu berengkah ari penekebang kelia munya. Sitan ngerampas seduai lebuh seduai enti labuh dalam dosa. Aja pia, Allah Taala besemaya deka siti peturun ila nyelamat ke mensia baru munyi ku dipadah dalam Buku Pemungkal bagi tiga ayat 15. Udah nya David disemaya ke deka siku raja ari peturun raja ari peturun iya mega deka merintah dunya enggau ngelepaska mensia ari kuasa Sitan. Nya alai enti kitai beratika penatai Tuhan Jesus ke dunya tu deka ngalahka semua kuasa nyengkaum kuasa Sitan. Sapa ti ngereja nya nitihka padah dalam Buku Hebrew? Dia kitai ka meda keterubah Tuhan ngangkatka Jesus nyadi Allah Taala. Lalu Iya mai Jesus mega ba pechara di serega. Ketiga, ngangkatka Iya lalu meri Jesus kuasa. Kitai berati pelajar iya kedua, iya nya ngenang pasal pengari kitai. Dalam Buku Hebrew bagi tiga ayat enam madah, Tang Kristus tetap ati ngibun Allah Taala laban Iya Anak, lalu kitai tu rumah Allah Taala. Enti kitai bepegai teguh ba ati ti kempang enggau ba pengadang ti dikemegahka kitai. Allah Taala keterubah Iya ngangkat Israel nyadi anak Iya, lalu Iya mega besemaya ngagai sida deka begulai enggau sida lalu deka meri sida Iya pengelantang ari munsuh sida. Tang nama utai ke nyadi, utai ke diatur enda nitihka sepatut iya, tang sida nya tadi lalu enda taluk. Udah sekeda timpuh, semaya nya lalu diberi ngagai peturun David. Pia mega, ku iya madah muntang agi ungkup siku orang taluk ke Tuhan ari semua bansa. Taja pia, nadai bisi peturun David ke amat amat taluk ke Tuhan tang sekeda ari sida nya tadi amat jai. Bala peninga semua, amat pen tadi keterubah iya Tuhan milih sida Israel lalu diberi ngagai sida peturun David. Tang kitai patut nemu, kitai semua tu meh tau nyadi nembiak Allah Taala enti kitai bebendar-bendar nitihka Tuhan Jesus kitai. Dia dalam buku Hebrew bagi 3:6 madah, Jesus amat bendar taluk. Nya kebuah Jesus tau nyadi pengari kitai. Semaya Allah Taala ti digaga enggau nembiak iya lalu dikeamatka Jesus berekat. Pelajar kitai ba hari ketiga dia kitai ka meda iya nya ngenang pasal pemenang kitai. Dalam buku Hebrew bagi 2:16 madah laban utai tu terang ukai malaikat ditulung iya tang peturun Abraham. Israel mega deka ke siku raja ungkup ngakim sida lalu nguluka sida dalam perang. Kitai nemu dalam bup Sempekat ke lama, mayuh perang-perang ti nyadi nya alai sida Israel beguna mega ke tulung siku orang ti bemamai mantu sida dalam perang nya. Tang, Hebrew madahka, Jesus nya meh nyadi penyaup kitai lalu iya deka belaban ungkup kitai. Baka cherita dalam Sempekat Lama, kitai nemu cherita Raja David ngelaban Goliat. Baka nya mega ke ba jeman ke diatu, Jesus beperang ngelaban Sitan ngantika kitai. Iya ngambi kereban senyata kena beperang ngelaban munsuh lalu iya menang ba perang nya. Kitai meh raban nembiak Allah Taala kumbai kitai gerija ke diatu. Kitai mega ngambi kereban senyata lalu belaban begulai sama enggau nembiak Allah Taala ngelaban Sitan dalam dunya tu. Iya meh pemenang kitai ngulu kitai dalam perang ti ka datai dudi hari ila. Enti kitai begulai enggau Tuhan bala peninga, pemenang nya tadi udah tetap. Udah dijamin Tuhan kitai nya mesti menang. Ari nya tadi berkat ba pemenang kitai nya tadi bisi begulai enggau dalam Jesus munyi ku dalam buku Pemandang bagi 3 ayat 21. Ba pelajar keempat kitai ka ngambi iya nya ngenang pasal imam besai kitai. Dalam buku Hebrew bagi 6 ayat 20 madah, Alai Jesus ke udah dulu tama ngari kitai lalu iya udah nyadi imam besai belama iya murih ke Melkisedek. Kitai nemu nama utai ke digaga imam Israel lebuh maya rambau kelia munya. Sida tu tadi. nyadi pengari entara Tuhan enggau mensia dalam Buku Penyampau pagi 18, 22 sampai 23. Lalu sida mega meri genselan awakka diampun lalu dituchi, Adat Lewi 1 ayat 5 madah ke munyi nya. Sida mega ngajar pesan Tuhan dalam Adat Lewi bagi 10 ayat 11. Lalu sida mega nyadi berekat merekat orang dalam nama Tuhan dalam Buku Penyampau bagi 6 ayat 23 sampai 27. Tang, sepengudah Jesus datai, Jesus ngereja pengawa tu nganti imam iya ke sida adat Lewi nya, lalu iya ngereja pengawa tu lebuh Allah Taala ngangkatka iya di baruh sumpah. Reti nya tadi, iya nitihka imam nitihka atur Melkisedek, tang Jesus nyadi pengari iya ke lebih jauh manah agi. Ari nya, kitai enda ibuh agi begunaka imam ba dunya nyadika pengari atas nama kitai. Bagi ke bukai, kitai semua meh kaban serakup Jesus. Tang, ditu mega kitai dikumbai, kitai meh imam diraja ti diberi nyadika genselan puji ngagai Allah Taala. Munyi ke dipadah dalam buku 1 Petrus 2 ayat 11. Ba pelajar ti penudi ungkup pelajar serusabat kitai ke minggu tu, iya nya pengari kitai dalam penyanggup baru. Dalam buku Hebrew, madah enggau kitai. 8 ayat 13. Lebuh Allah Taala bejaku sempekat ti baru, Iya nunjukka sempekat ti keterubah nadai agi diguna, luya lalu deka jampat lesap. Nama reti nya ungkup kitai semua? Nitihka Bup Hebrew, nama kebuah penyanggup baru jauh manah agi ari penyanggup lama? Dia kitai ka meda ba bagi sempekat iya ke lama enggau sempekat iya ke baru. Ditu ba semekat ke lama Tuhan iya nya tadi lebuh maya sida adat Lewi ngereja pengawa rumah sembahyang ba dunya nya semina genera. Ba semekat ke baru rumah sembahyang kitai nya ba serega nya utai ke nyata. Ba sempekat ke lama, pengawa nya tadi dipechik enggau darah jelu, lalu ba sempekat ke baru dipechik enggau darah Jesus. Ba sempekat ke lama, kitai ngena genselan ti enda menyana, tang ba sempekat ke baru kitai ngena genselan ti menyana ke kitai. Ba sempekat ke lama, mayuh genselan diguna kitai enggau jelu-jelu ke bukai ke tuchi, tang ba bagi penyanggup ke baru, sempekat ke baru, iya nya siti genselan, iya nya Jesus Kristus empu. Bagi sempekat ke lama, imam tau parai, tang bagi sempekat ke baru, iya ke diguna kitai, iya nya iman, imam ti meruan. Lalu iya ke penudi, imam ti enda menyana, tang ditu kitai begulai imam ti meruan, iya ti menyana ungkup bala peninga. Dia kitai ka meda simpul pelajar kitai sehari tu dalam buku Ellen G. White ditulis dalam Testimonial Testimony for the Church madah enggau kitai, Jesus sanggup idup nyadi mensia baka kitai. Ngambika iya bisi penyinu ngagai kitai, iya ulih nerang ngagai Apai ba pasal pengidup ti bedosa. Iya meri pechuma nyadi pengari mensia lalu iya ngemaruhka diri iya empu ngambika nemu penguji nya diasaika mensia. Awak iya ulih nyaup sida diuji lalu nyadi imam besai ti nelap enggau taluk. Bala peninga, awakka pelajar soal Sabat kitai minggu tu nyadi berekat ungkup semua kitai. Tuhan merekat kitai. Selamat Hari Sabat serta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ningaka khotbah iya ke dikenataika Pastor Jogri Gelu, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ke diiring Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami iya ke diau ba menua kerajaan surga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan, Allah Taala ti penuh kuasa, ti nempa langit enggau dunya, ti meri seput pengidup ngagai kami mensia. Pagi tu Tuhan, kami datai ba mua Nuan Tuhan, kami enggau ati ke penuh gaga, enggau ati ti penuh ransing Tuhan, nyembah Nuan, muji sereta ninggika nama Nuan Tuhan ba hari Sabat ti tuchi ti kudus tu. Laban tu meh hari ti dikerinduka kami Tuhan, kami ulih datai begulai enggau Nuan. Tuhan, baka ke pagi tu, kami enggau ati ke baruh kami, kami nyerahka semua perpuluhan, kami nyerahka persembahan kami enggau dana-dana iya ke bukai Tuhan ba jari Nuan. Awakka Nuan merekatka iya Tuhan, awakka semua utai tu diguna dikena ngerembaika pengawa Nuan, jaku Nuan ba serata dunya tu Tuhan, sementara kami nganti penatai Jesus kedua kali. Berekatka semua bala kami Tuhan, iya ke udah meri, awakka Nuan Tuhan seruran nuangka berekat dalam pengidup sida iya. Kami besampi mega ngagai bala kami iya ke bedau sempat, iya ke bedau besedia Tuhan dalam pengawa tu. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan tetap bekereja dalam pengidup. Sida iya. Terima kasih Tuhan tegal pengasih pengenyinu nuan pementas nuan Tuhan dalam pengidup kami. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Selamat betemu baru enggau bala kitai menyadi alam Tuhan. Ke saritu aku deka mai kitai ninga randau iya nya pekara ti baru alam pengidup kitai. Iya nya tajuk sermon aku ke saritu. Empai kitai bejaku enggau lebih agi silik agi aram kitai besampi. Aku ngulu kita alam sampi. Petara Apai kami ba menua serega terima kasih ke nuan Allah Taala laban nuan udah meri pemanah pengibun ti manah lalu kami lantang ga saritu sepanjai minggu tu lalu kami deka ninga jaku lalau jaku tangkan ari nuan awakka nuan Allah Taala betelai ba alam ati kami. Ngambika semua utai ke dipelajar kami diambi kami lalu nyadi ba alam pengidup kami Allah Taala. Alam nama Jesus kami besampi. Amin. Terima kasih menyadi alam Tuhan ba alam pengidup kitai enti kitai meda iya nya mayuh utai iya ke baru ba alam pengidup kitai lebih agi juluk ati kitai ba taun 2022. Nyadi ari nya tadi, pengawa ti ake ke deka kitai ba utai ke taun baru tu iya ke tau di empu kitai ba taun tu sema jaku baka kerita, baka motosikal, iya nya nama kebuah laban tu tadi utai ke dibeli kitai kena kitai ngereja pengawa kitai empu. Ukai kena kitai ngelawa kitai empu ukai kena kitai mandangka diri empu ngagai orang bukai enda. Tang kena kitai ngereja ke pengawa. Ngambika kitai mudah ngereja pengawa mindah ke ulu ke ili. Nyadi tu tadi iya nya mai pengawa kitai jampat, mai pengawa kitai mudah, mai pengawa kitai iya dikereja ke kitai tu tadi ngereja iya enggau manah agi. Nyadi bala menyadi alam Tuhan ari tu tadi siti tanya, tanya saut iya ungkup kitai iya nya ulihka kitai Bempu ke utai iya ke disebut ku tadi sema jaku baka kerita baka motosikal. Tentu sekali bala menyadi alam Tuhan. Laban nama kebuah iya nya utai ke diguna kitai. Iya nya ngambika kitai tu tadi ngempu ke utai tu tadi nulung kitai ba alam pengawa kitai. Nyadi tanya iya tu tadi iya nya ukai salah. Iya nya tau diambi kitai tang. Bala menyadi alam Tuhan, kitai enda tau enda anang berunding ke nyalahka orang bukai. Anang ke kitai tu runding kitai tu tadi penuh enggau penyai. Tang patut kitai ngengkahka runding kitai penemu tu ba juluk iya ke manah. Laban nama kebuah? Laban ngambika kitai berubah ba alam pengidup kitai. Ngambika kitai ba alam pengidup kitai, kaul kitai sebilik, iya nya manah agi ngambika kitai tu berubah ari segi penemu, ari segi penatai pemisi kitai. Laban nama kebuah? Laban iya nguntung ruang bilik kitai bala menyadi alam Tuhan. Ari tu tadi iya nya meransangka kitai ba kaul kitai ke pangan diri, kaul kitai enggau bala diri menyadi kaul ke kitai ba gerija mega. Bala menyadi alam Tuhan tu siti utai ke meransang kitai ba alam pengidup kitai. Nya alai menyadi alam Tuhan enti kitai nanya aku iya nya nadai utai tu salah ba alam pengidup kitai. Utai tu tau dikereja laban iya nya meransang ke kitai ngambika kitai gawa kih agi ba alam pengidup kitai. Tang menyadi alam Tuhan, aku bejaku beketu, ukai ke aku ngasuh kitai tu bebeli, berutang ke utai bukai, tang lebih ngelui ari utai ke ulih diempu kitai enda. Kitai enda tau enda meda penatai pemisi kitai ninting bulan, ninting taun berapa ke nya ulih. Nyadi kitai nya tadi belanja kitai anang ngelui ari nama? Ari utai ke pemisi datai pemisi kitai ninting bulan. Nyadi kitai bala menyadi alam Tuhan ngambika kitai tu tadi bulih peransang, bulih ke penguntung, ngambika kitai tu meransang orang bukai ba alam pengidup kitai. Anang kitai tu tadi nama? Chemburu ke orang bukai. Anang ke kitai lalu meda orang bisi nya lalu kitai tu tadi uhh nama tu tadi nadai berasai gaga alam ati kitai. Anang kitai baka nya. Kitai patut nama? Beterima kasih ke Allah Taala. Laban nama kitai kebuah kitai beterima kasih? Laban hari tu tadi kitai meda bala bakih kitai, bala petunggal kitai, bala kaban belayan kitai, orang ke ngimbai kitai nya patut kitai beterima kasih laban nama kebuah? Laban ba pengidup bala sida nya udah bisi peransang ba alam pengidup, bisi berubah ba alam pengidup lebih agi ba taun 2022 tu tadi. Nya alai bala menyadi alam Tuhan kitai patut nama tu tadi bempu ke utai ke ba dunya tu bempu utai ke empu kitai. Iya ke ulih dibayar kitai, iya ke ulih diempu kitai ba dunya tu. Menyadi alam Tuhan, ba alam pengidup kitai anang kitai selalu berunding ke penyai. Anang kitai selalu berunding deka ngelabuh orang. Anang kitai selalu berunding deka nama? Deka semua utai ke dikereja orang nya semua penyai aja. Tang kitai empu aja iya ke ngereja utai ke manah. Anang kitai berunding baka nya. Laban nama kebuah? Enti kitai berunding baka nya aja, bala menyadi alam Tuhan, kitai nadai mansang ba alam pengidup kitai. Ukai semina ba alam pemansang ba alam pengidup kitai, ba ruang bilik kitai, tang kitai mega nadai mansang ba nama? Ari segi pengidup rohani kitai. Kaul kitai enggau Allah Taala pen baka nya mega. Enti kitai nadai berundingka utai ke manah ba alam pengidup orang bukai. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, ba alam pengidup kitai tu, kitai tu sama, penatai kitai tu sama. Ari nama? Ari perut indai kitai. Kitai diada ke indai kitai tu tadi. Bisi kala kitai meda nembiak ke mit iya ke baru ada ba dunya tu bisi megai duku, bisi megai duit, bisi megai emas, bisi megai nama-nama tauka ngena tanchut iya maya iya ada ari perut indai iya nadai. Semua kitai tu sama, semua kitai tu datai ari perut indai kitai, nadai utai siti pen diempu kitai. Reti iya nya bala menyadi alam Tuhan, Petara merkat kitai sama, nadai Allah Taala tu bechiping ba alam pengidup kitai. Allah Taala meri ke kitai berkat iya ke sama rata. Berkat ari Allah Taala nya ungkup kitai ngidupka diri empu lalu Nama kebuah agi lalu kitai tu ngerejaka pengawa Allah Taala ba alam pengidup kitai? Bala menyadi alam Tuhan, ba buku Yesayah bagi 43 ayat 19, iya nya mai kitai berunding ba alam pengidup kitai. Nama kebuah iya? Iya madah munyi tu. Iya nya mai kitai ninga jaku Allah Taala laban Allah Taala nya pun berekat. Iya ke meri ngagai kitai pengawa ti manah lebih agi maya orang Israel suba. Maya bala sida nya bejalai ba padang puang, ba padang pasir, nama utai diguna bala sida nya? Ha? Ukai bala sida nya nguna reta tengkira semua utai nya, tang utai ke diberi Allah Taala maya ba padang pasir, ba padang puang suba iya nya siti utai ke diguna kitai amat-amat. Iya nya siti utai ke diguna kitai ba alam pengidup. Ari nya tadi, utai ke tanya aku, nama utai ke diguna kitai ba padang pasir? Bisi kala kitai meda orang ke bejalai ba padang pasir tauka ari kelia datai sehari tu bebaika kad kredit, bebaika wang ringgit kena bebeli utai ba padang pasir? Nadai. Laban utai ba padang pasir nadai begunaka utai baka nya. Anang ke ba padang pasir enti kitai ke kampung jerung ko kitai nya. Kala kitai bebeli utai ba kampung jerung ngena wang ringgit, reta tengkira kad kredit ba kampung jerung din, Lalu kitai datai ba pun kayu lalu kitai ngachuk-ngachuk utai dia, ka nyadi enggai. Nama utai diperlu orang Israel maya bala sida nya ba padang pasir suba? Utai ke diperlu bala sida nya amat menyadi alam Tuhan, iya nya jalai enggau ai. Nya meh utai iya ke perlu diguna orang ba padang pasir. Laban enti kitai nadai bisi ai ba padang pasir, kitai tu bala menyadi semak jaku mati meh nya. Laban ai nya sigi diguna amai-amai ba padang pasir. Reti iya nya bala menyadi alam Tuhan, enti Allah Taala udah merkat orang Israel, enti Allah Taala udah meri utai ke perlu ngagai orang Israel, ke diguna orang Israel, baka ni Iya enggau kitai sehari tu bala menyadi alam Tuhan? Ka Allah Taala meda kitai merinsa? Ka Allah Taala enda ibuhka kitai ba dunya tu? Lebih agi maya kitai napika penusah, pemedis ba dunya tu Allah Taala lalu ngelak kitai baka nya? Enda. Allah Taala segi Allah Taala ke ibuh. Allah Taala segi Allah Allah Taala iya ke ka mai kitai tu meda kitai tu begaga ati, mai kitai tu tadi nyemakka diri ngagai Iya. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, berunding meh kitai ba alam pengidup. Nya utai ke patut dirunding kitai. Enti Allah Taala merekatka kitai meri utai ke diguna kitai, baka ni kitai deh? Kaul kitai enggau Allah Taala, ka kitai ngaduka nya. Nya alai ba buku Matthew bagi empat ayat empat, iya madah ngagai kitai nama? Laban Jesus nyaut, laban tu nama? Tanya Sitan penguji maya Tuhan Jesus enggau Sitan nya tu tadi Sitan iya ke nguji Jesus. Lalu Jesus nyaut ke jaku Sitan tu tadi laban Sitan tu nanya enti dik anak Allah Taala tukar batu tu ngagai ruti. Lalu Jesus nyaut, Mensia ukai idup ketegal ruti aja, tang mensia idup laban nama? Jaku Allah Taala. Bala menyadi alam Tuhan, ni utai ke diguna kitai? Amat pemakai nya sigi diguna kitai kena kitai ngidupka diri. Kena nuan enggau aku, kena dik enggau aku meransangka pengidup kitai. Kena kitai tu beridup ke sehari tu. Nya alai kitai begunaka pemakai. Tang pemakai iya ke ku Jesus tu nyaut Sitan, iya nya Jaku Allah Taala ba Bup Kudus. Laban enti kitai deka idup meruan, enti kitai deka sama enggau Jesus ke menua serega diau enggau Jesus, tu meh utai ke perlu kitai. Laban nama kebuah? Laban tu iya ke mai kitai mai kitai semak ke Allah Taala, mai kitai bepegai ba Allah Taala, semaya Allah Taala ditu. Nya alai menyadi alam Tuhan dia kitai perati. Lucifer mega ba penguji tu, iya pen mansut ke jaku ari Bup Kudus, ari buku nama nya Ulang Adat. Tang Jesus mega ngambi ayat ari Ulang Adat mega. Bah bala menyadi alam Tuhan, bekeni nuan enggau aku? Bekeni bala kitai tu tadi? Ka kitai berubah ari pengidup kitai? Ka kitai tu berubah semina kitai ngenang pendiau pengidup kitai ba dunya tu aja. Baka ni ka runding kitai maya kitai ba dudi hari ila? Dini tunga kitai? Lebih agi maya kitai udah nadai ba dunya tu. Jaku kasar maya kitai udah mati, kini tunga kitai? Nya patut menyadi alam Tuhan pen diperundingka kitai. Laban Jesus udah semaya enggau bala anak murid iya. Besemaya enggau mensia maya iya diau ba dunya tu. Iya madah iya deka ke niki ke serega lalu nyedia endur ungkup kitai mensia diau. Enti iya udah nyadi, udah siap, iya deka nurun lalu ngambi kitai. Nya pen ari nama? Ari perintah Apai iya. Iya nya perintah Allah Taala Apai. Menyadi alam Tuhan ba menua serega nya endur ti chukup madah. Nadai nyabak, nadai beserara, nadai pemedis penusah penyakit, tang diau ba menua serega iya nya utai ke pemadu nyamai. Kitai tu deka kekal ba dunya, ba menua serega. Ukai ba dunya tu, tang ba menua serega, kitai diau ba menua serega sekumbang seribu taun. Udah nya Allah Taala lalu nurunka kitai lalu ngaga dunya baru, dia kitai idup deka belama-lama. Baka ni kita menyadi alam Tuhan enggau aku? Ka kitai berubah? Ka kitai meda pengidup kitai berubah lebih agi ba taun 2022 tu? Baka ni kaul kita enggau aku? Bala menyadi alam Tuhan, anang kitai surut pengarap. Anang kitai ba taun 2021 kitai madah oh kaul aku udah chukup manah enggau Allah Taala taun 2022 tu enda ibuh. Anang baka nya bala menyadi alam Tuhan. Kitai enda tau enda nama kih agi kaul kitai enggau Allah Taala laban nama kebuah kitai enda ulih ngeringka pengidup kitai tu ngena pengering penemu kitai aja. Enda. Tang kitai bepaut ke Allah Taala. Berindik ba Allah Taala, ngambika Allah Taala nyukung ngambika kitai tu tadi bebuah ba Allah Taala ba alam pengidup kitai. Utai ke patut ditanya ba alam pengidup kitai baka ni kita enggau aku deh. Dini pengarap kitai diengkah kitai ba taun 2022 tu. Nombor dua utai ke ditanya aku, nama utai juluk ati kitai ba taun 2022 tu bala menyadi alam Tuhan. Lalu utai ke siti tanya aku baka ni pengarap kitai? Nama utai ke juluk ati kitai ba taun 2022? Awakka kita bala menyadi alam Tuhan enggau aku ke pagi tu, sehari tu. Awakka kitai nama? Ngengkahka diri empu enggau ngereja pengawa Allah Taala ba taun 2022. Ngambika kitai tu mansang bepengarap, ngambika kitai tu pengidup kitai meruan ba Allah Taala, bala menyadi alam Tuhan. Janji berkat Allah Taala, semaya berkat Allah Taala ungkup kitai. Anak-anak iya empu, iya nya ba buku satu Petrus bagi satu ayat tiga, satu Peter bagi satu ayat tiga, iya mai kitai nama? Bulih pengasih ari Allah Taala ba alam pengidup kitai. Laban nama? Laban Allah Taala tu meh Allah Taala Kristus. Iya ke udah bangkit ari pemati. Iya ke udah bisi bulih pengidup ti meruan. Mai kitai bulih pengidup ti meruan ba alam pengidup. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, pengidup nuan enggau aku kitai ke sehari tu, ukai tu semaya kusung ari Allah Taala. Tang semaya tu tau ditanggamka kitai, utai tu tau tau diperundingka kitai laban Allah Taala mai kitai sama-sama pulai ke menua serega. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, berita tu tadi, jerita tu tadi iya nya chukup manah ungkup kitai. Kena kitai nama? Ungkup kitai ngaduka pengidup kaul kitai empu enggau Allah Taala. Awakka Allah Taala nya bekuasa ba alam pengidup kitai. Awakka kitai tu tadi bulih pengidup ti meruan ari Allah Taala. Awakka pengerindu penyayau kitai tu tadi nyemakka diri empu ngagai Allah Taala ba dunya tu. Nya alai, Pelajar kitai ke minggu tu iya nya keterubah. Simpul iya iya nya Tuhan udah nyediaka utai ke diguna kitai. Ukai utai ke deka kitai tang utai ke diguna kitai ba dunya tu. Iya ke nombor dua, Allah Taala udah meri jalai ti manah. Ngambika kitai tu ulih meransangka pangan diri. Ngambika kitai tu maya kitai kena penguji penusah maya kitai bejalai ba padang puang baka orang Israel, kitai nemu Allah Taala ngiring, Allah Taala ngibun, Allah Taala merkat, Allah Taala meri jalai kena kitai ngelepas diri empu ari penusah pengidup. Iya ke penudi, awakka pengarap kitai dipegai kitai amat-amat ba Allah Taala. Lebih agi maya taun 2022 tu. Awakka kitai mansang ba pengarap, awakka kitai bala menyadi alam Tuhan diberkatka Allah Taala lebih agi jaku peransang iya ke dibai aku ngagai kitai ke sehari tu. Awakka Allah Taala merkat ke kitai sehari tu. Aram menyadi aku ngulu kita alam sampi aram kitai besampi. Petara Apai kami ba menua serega terima kasih ke nuan Allah Taala laban nuan udah Mai kami ninga jaku lalau jaku tangkan iya ke udah didinga kami tadi. Awak jaku tangkan jaku lalau nya betelai ba ati kami ngambika kami kih agi, ngambika kami rindu agi, ngambika kaul kami manah enggau Nuan ba dunya tu. Awakka Nuan Allah Taala ba taun 2022 tu, awakka Nuan merkat semua kami, ngambika kami nyadi nembiak Nuan ba dunya tu. Terima kasih Allah Taala, Iya ke udah ngampun penyalah enggau dosa kami. Lebih agi ninga enggau mending sampi kami. Laban kami nyerah sampi tu alam nama Jesus Juruselamat kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merekat kitai semua.